Hello, haimena ze kelum da, namai ge du, hera kanggiabe ziegene anui hangge pi ibe ngau dai lube ziegene, chuna rating, hera rei chi ze bambe coronavirus kacheube ze, ta na ze bam lei chibe ziegene apau ze, i a mai gu video gene, brief gene apau coronavirus kacheube rasam ze detail rang chi lak kai nu i study tewbe ria gene apau ze rang ai ra hangge, apau video ge tew lei. Chuna ting hera rei chi ze bambe coronavirus kacheube ze, tingmik medaime ne aize chi sai kat ze bambe rarit de lei, apau rarit ze China gene pat railangbe lei, China, Wuhan kacheube bam gene, apau coronavirus kacheube rarit de pat kau de lei, zaine coronavirus kacheube ze World Health Organization bau ne penui dage report de chang aibe tingnai mipui zene 31st December 2019 ge pat kau de lei. Zai apau coronavirus ze COVID-19 hangge 11 February ge coronavirus kuta di ze COVID-19 kacheu ze kura de lei, kacheube 11 February 2020 ge apau ze announce tew ai de lei. Zai chuna misui sia kandibe anui Assam ge bam hang du, ai peichau habe kaibe kia ne, anui Assam ge du chuna apau coronavirus kacheube rarit ze pungwang chang aibe ziegene misui sia kandi de lei. Kedei peirei lungge, world lungge apau rarit ze tewmi rabe reheu chuna rechang ze tewpat mak la rei lei, haimena chi lei. Daze ndau wi tane, mi karune michu rei chi ze, mi karune michu nting chi ze bam rabe rarit lei, mak da rarit gum ze dui tingkai gene ze pung la duibe rarit mak lei, heziemmena tu heziemmena dagene ai de labe rarit lei, seube haimena chi ra i sing de lei. Ndaigum dezaine COVID-19 coronavirus gene anui mbia chi le ramme, ndaigum dezai anui karune anui ze ripat chi ra le mei kacheube, du kecheîne ge rang le, rang ai gu lei. Na daubui tane anui bam kat kat gu distance bam ra, zaine mi bam ze champeriu ze kat kat ze helang mak ze bam ra, daubui tane apau ze bam sing ra lei kacheube World Health Organization zaine doctor kedidime ne apau ze haimena suage rang bai ze bam de lei. Coronavirus gene mbia nei lei zai ane, apau rarit ze anui ram dei ge teiwang a lak lei zane, nang kangpuipeu taige de ki se lau, nang kangpuipeu taige ntau na se lau, nang kangpuipeu taige wang na se lau, apau ze haimena chi ra i sing de lei kacheube rang ai. Aipau rarit ze michui lube gene, zaine kadeseibe gene, mak zaine, kat kat taige wang na ze, sam damai gene du labuibe nra de lei, pelama, nang tai, nang muiki, nang samsai gene petai ge na di zaine, daubui tane anui meter ne meter kena kechum ria te kat kat ze tew ze bam ra. Zai nang hela tat lu wang mei, kau kau ge nang bei lu ze wang mei zaine du, nang gu mobile, mak zaine nang gu handkerchief, mak zaine nang puang nang i ze ketha zun lu ze, sabun ne ketha zun lu chang ne nang kai ze tei ra lei. Zaine nang helam ne tat ze wang de zaine, chamlangbe ge nang ba second kai re changbe ze, sabun nang ba ntik ze, hope ze ntik zun kai lu de zaine nang ki ge wang ze, nang ki lungmei gu tau bui lei, seu mak zaine, nang ki ta ge du, nang ta ge du, lai tau bui bam lei. Zaine chipau, hela tat lu wangbe chang ge nang ba de daubui tane nang neu ki nang zu ze, daubui tane dei mak ra lei. Ai gu rarit hangge, reheu i langbe ne, stay home, nang ki ge bam zai, hela tatpat mak ze nang ki gene, bam ting tip bam ze, apau ze reheu i langbe de lei kacheube. Chuna, anui ne chi ze seu ze bam sam de lei, chidaze apau ze kedei peireime ne, keningchingme ne rang ai nim sam ze pungbe ze nang hangge reheu kedibe lei kacheube chi ke lei. Nang hang sia ze, nang pum bam mi mak zaine, nang ki gene, daubui tane tatpat ra lei, chi tatpat de zai da, nang runne kareube mak ze, nang ramname hangge du, nang ziegene, nang ramna niang kai ra chang dui lei, chibe ziegene, nang pum bam mi mak, nang hang sia di zaine, nang ki gene hela tatpat ra lei be. Chi ra i sing de lei. Public gathering kacheube, heraki tat karuabe, meeting tew karuabe, ntha karuabe, kacheube ze bam ta kam de lei, chidaze anui ram ge du, pat mak suage nting lube ibe ziegene, anui du daubui tane ne, wang herua gathering bam kesam mei chi du daubui tane anui chipau ze du tei mbia lube ne i de lei. Apau rarit ze, nang luakatne nang karun nang chu, apau i pau nra ra de lei, i coronavirus a taige pau nra ze, rarit ze gu kai la de lei, seube nang karunne identify, langka lang nang tew pa lak lei, nang apau rarit pung de zaine, zie 14 lungki ge nang apau rarit de chi pa ku lei kacheube chi ra lei. Nang run nang chu safe tew sone, nang kidungme chu safe tew, nang ramname chu safe tew, nang zam chu safe tew, zaine India lu safe tew, zaine kedei peirei lu safe tew lube ze i de lei kacheube chi ra hangge. Daubui zaine nang ne apau pi piebe luage, nang kangme suage, nang kiduime suage share tew lau kacheube ze rang ai la lei, zaine apau video pi bam de like pei ngai se lau, zaine nang ne chuna rechang ze apau channel pei lu subscribe tew mak lei zaine, heleu rau ze subscribe tew lau.